¿Qué tal amigos? Otra vez tenemos un equipo. Esta es una unidad de frío de unos equipos vending. Son máquinas expendedoras de snack y bebidas, como ustedes pueden ver, desde la marca AMS. Tenemos un compresor de la marca Tecumseh, ¿ya? Y bueno, vamos a revisarlo porque ha tenido problemas, y como el cliente tenía una unidad de backup, se montó la otra unidad y se trajo esta para hacer su revisión. Ustedes pueden ver, tenemos el evaporador, el condensador. Bueno amigos, vamos a proceder a hacer la inspección, a ver qué problemas tiene, porque esta ha sido una atención de emergencias y se tuvo que sacar esta unidad y ponerla que estuvo operativa. Ahí vamos. Bien, como ustedes ven, acá ya tengo mi extensión lista para hacer la prueba. Tenemos el cable de alimentación de la unidad. Bueno, hemos hecho una mesa provisional para poder revisar el equipo. Tenemos la mochila de atención de emergencia, la pinza perimétrica y la maleta. Bueno, tenemos todo lo necesario. Bien, vamos a proceder. Va a tener que hacer unas pruebas de descarte eléctrico para ver el estado del motor compresor, y vamos a primeramente a desmontar la tapa donde las conexiones eléctricas. Pero como ustedes ven, este equipo ya se reparó, tenía problemas con el relay, se había chicharrado, entonces se optó la opción de poner un relay potencial, porque estos equipos son americanos y los repuestos no se puede conseguir al momento. Entonces se hace esta adaptación y con eso funciona bien el equipo. Bien, vamos a proceder a revisar nuestro motor compresor. Vamos a cortar esto por aquí, así le viéramos el relay potencial. Y vamos a ver acá las borneras del motor. Muy bien, ahí tenemos el térmico, las borneras del motor. Vamos a hacer la prueba clásica de continuidad con nuestro pincel. Tenemos la opción de continuidad. Ahí está, ponemos la selección de fundido, donde esto nos facilita tener una mayor referencia del estado de nuestro equipo. Primeramente los cables enredados. Ya verificamos la continuidad de nuestras borneras. Ahí tenemos también. Ahora vamos a verificar la tierra. No hay nada, tampoco. Bien,
no tenemos línea de aterramiento. Entonces vamos a proceder a hacer el encendido para ver qué encontramos. Tenemos la pinza perimétrica, vamos a poner en amperaje y meterle corriente, amigos. Voy a conectar esto a mi extensión. Bien. Voy a proceder a conectarlo, amigos. Como ustedes han podido escuchar, sonó el térmico. Eso significa que ha abierto por un exceso de amperaje. Se pudo registrar 19 amperios. Eso no significa que tenemos un problema eléctrico. Se encendió el ventilador y también descartamos que nuestro térmico está 100% operativo. Y bueno, vamos a proceder a revisar nuestro capacitor y nuestro relay para ver si uno de estos componentes está fallando, porque el motor aparentemente no tiene ninguna descarga eléctrica, y vamos a descartar eso primero. Bien, algo que quería mostrarles, algo práctico. Tenemos los dos bornes. Vamos a hacer la prueba clásica y rápida al relay potencial. Vamos a poner continuidad nuestro instrumento en el clásico pitillo para verificar la bobina de relay potencial. Tenemos nuestra puntera negra en el 5 y vamos a poner en el rojo, número 2. Entonces con esto descartamos el estado de relay, quiere decir que está bien, y vamos a revisar el capacitor. Bien, ahí he habilitado el capacitor para hacer la prueba correspondiente. Hay una prueba, bueno, que a mí me funciona. En realidad esto se debería hacer un descarte con un capacímetro, ¿no? Bueno, no tenemos a la mano y vamos a hacer lo que esté al alcance. Esto se hace haciendo la prueba de continuidad y tiene que darnos un pitillo el capacitor, pero aquí verificando estoy viendo que el capacitor está soplado, ¿no? Tenía un problema. Ustedes pueden lograr verlo. El capacitor tiene como un globo que ya lo pinché y bueno, descargó un aire. Esto nos indica que este capacitor ya tenía problema. Entonces igual vamos a hacer la prueba rápida. Tenemos un lado y vamos a hacer con el otro. Cambiamos, como ustedes ven, no tiene el pitillo correspondiente. Vamos a ver entonces si conseguimos otro capacitor y hacer la prueba y poner en marcha el equipo. Bien, amigos, conseguí un capacitor de la misma potencia. Bueno, este es un capacitor de un equipo anterior que lo recuperé, pero
Bueno, se ve en buen estado, como ustedes pueden ver. Esta de aquí es la parte que les decía que se hincha cuando el capacitor tiene problemas. Como ustedes pueden ver aquí, tenemos el problema, el globito. Entonces voy a hacer la prueba que les decía con el multitester de continuidad. Ahí escucharon, si intercambiamos no debe sonar, solamente suena a un lado. Ya no suena, intercambiamos, suena bien, intercambiamos, suena. Entonces esta es la prueba rápida y práctica que me funciona a mí para descartar un capacitor cuando no tengo el capacímetro. Bien amigos, voy a proceder a conectar y ver si nuestro equipo funciona. Bien amigos, como pueden apreciar, acabo de montar para que se me facilite. Como pueden ver, estoy grabando con una mano y ya está montado nuestro capacitor. Y vamos a meterle voltaje, corriente. Tenemos nuestra pinza, amperaje, y vamos a ver qué sucede. Ahí vamos. Ahí, como pueden escuchar amigos, arrancó el compresor. Tenemos una operación de 3.8. Bueno, en el arranque era un poco más normal. Y podemos ver, está funcionando. Y bueno amigos, son los pasos que hay que proseguir para poder realizar una reparación, un diagnóstico, evaluar, y vemos que el motor compresor funcionando normalmente, la línea de descarga está caliente, tenemos un retorno, incluso vamos a comprobar el evaporador que haciendo frío. Acá tengo una pistola. Cinco grados, 3 trabajando, 0.